Sabah. Yang berbahagia Datuk Dr. Jeffrey Kitingan, Presiden Batista Negeri Sabah. Dipersilakan. Oke, terima kasih kepada saudara-saudari sekalian yang hadir pada petang ini. Sahabat dan tahniah kepada saudara Inga dan ahli jawatan kuasa beliau yang pada hari ini meninggalkan parti kita, bukan kita yang KIT yang kecil lah, yang besar, dan menyertai perjuangan STA untuk memastikan pada 6 hari bulan kita akan memberikan yang besar. Ini kali. Ya, saya mohon maaf karena sebentar tadi lewat sampai kita ada 2 program tadi dan kita ada lagi 1 selepas ini, maka itu saya tidak akan berucap panjang lebar karena kita punya pemimpin-pemimpin tadi pun telah memberikan penerangan-penerangan dan kita akan menyambungkan semula apa yang kita perlu sambung untuk memastikan rakyat kita paham apa tindakan yang perlu kita buat pada 5 hari bulan 5 tahun 13. Tapi saudara-saudari sekalian, saya merasa bangga karena hari ini, tahun ini, pilihan raya ini, rakyat di negeri Sabah di mana-mana saya berada sudah memperjuangkan hak kita, sudah menyokong perkara 20 dan agenda Borneo untuk menuntut balik hak kita, termasuklah kuasa kemerdekaan kita, supaya rakyat Sabah boleh menikmati hasil kemerdekaan yang sebenar. Selama ini, selama 50 tahun kita merdeka, tetapi selama itu juga kita dianiayai, kita diperbodohkan, kita dijajah. Dan pada hari ini saudara-saudari sekalian, akibat tindakan kita memilih kerajaan dan pemimpin yang tidak mempertahankan hak kita, dan pemimpin-pemimpin yang tidak pedulikan hak kita, hanya pedulikan kepentingan pribadi mereka. Hari ini Sabah yang merdeka dulu telah kehilangan kuasa kita untuk menyelesaikan masalah kita, kehilangan kuasa kemerdekaan, kehilangan hasil-hasil kita, kehilangan tanah kita, kehilangan minyak kita, dan hari ini juga kehilangan marwah kita, menjadikan negeri Sabah sebuah negeri yang paling miskin di Malaysia. Kasihan. Jadi saudara-saudari sekalian, untuk kita memperbetulkan yang tidak betul, menuntut keadilan kita, mengembalikan hak kemerdekaan kita, hasil-hasil kita dan sebagainya, kita perlu ambil tindakan dalam 5 hari bulan pilihan raya ini untuk memastikan kursi-kursi parlemen, kursi-kursi DUN ini kembalikan kepada negeri Sabah, saudara dan saudara sekalian. Ada orang cakap, kalau STA menang macam PBS juga dulu, dia bilang tidak akan dapat peruntukan dan juga tidak akan dapat layanan daripada kerajaan pusat, dia bilang. Adakah kamu orang dengar begitu? Ada. Saya pun dengar juga, kiri kanan belakang depan. Tapi mereka yang bercakap begitu, berpendapat sedemikian, sudah ketinggalan zaman. Karena apa? Karena mereka gagal melihat keadaan PBS 25 tahun yang lalu dengan keadaan STA pada hari ini. 25 tahun musim PBS, sudah tentunya kita tidak boleh buat apa-apa, sebab kuasa federal pada waktu itu hanyalah 1. Dan di atas kuasa itu duduk seorang Perdana Menteri kuku besi, Dr. Mahathir. Betul tak ya? Dan di sekeliling kiri kanan belakang Dr. Mahathir sebagai Perdana Menteri pada waktu itu adalah kuasa-kuasa yang beliau gunakan untuk menakutkan rakyat. Sebelah kanan ISA, sebelah kiri ACA, sebelah depan IRD, macam-macam. Bila mana kita bersuara menuntut hak kita, mempertahankan kuasa kita, beliau akan guna antara satu daripada undang-undang
yang ada di tangan dia. Sehingga saya menjadi mangsa. Ya. Sebabkan saya menegur kerajaan pusat. Pada waktu itu bila mana rakyat memilih PBS sebagai pemerintah, mereka tidak menerima keputusan rakyat. Praktis demokrasi, sehinggalah mereka membenarkan, bukan saja membenarkan tapi menggalakkan huru hara di Sabah, terutama sekali di Kota Kinabalu. Kamu masih ingat kan? Tahun 85. Apa yang mereka buat bukan pula mengawal keadaan, tetapi menjaga supaya ini demonstrasi huru hara tidak diganggu. Membakar kereta sini sana, buang bom di sini sana, apa itu? Tetapi saudara-saudari sekalian, pada waktu itu inilah keadaan politik kedudukan kita di Malaysia pada waktu itu. PBS tidak boleh buat apa-apa walaupun menang, sebab Mahathir Perdana Menteri Kuku Besi, kuasa federal satu saja, yaitu di tangan UMNO Barisan Nasional. Kita tidak boleh challenge dia. Sehinggalah apa yang dia mau dia dapat. Dia mau tipu kita boleh dapat. Dia mau isu project IC bagi kepada orang-orang asing dia dapat buat untuk menipu kita karena dia berkuasa penuh. Tapi saudara-saudara sekalian, kedudukan kita pada hari ini berbeza. Karena pada hari ini kuasa federal yang ada dulu satu kuasa saja telah pecah dua, berbalah 50-50. Nah Bapak, apa paham kan? Mereka tidak lagi mempunyai kuasa mutlak untuk menguasai kita Sabah dan Sarawak dan seluruh Malaysia. Karena sekarang kita mempunyai sistem dua parti politik di mana kuasa federal sekarang di tangan dua pemerintah, yaitu Pakatan Rakyat dan Barisan Nasional. Dalam pilihan raya 2008, kuasa UMNO Barisan Nasional terpecah dan Barisan Nasional hanya ada 6 kursi lebih daripada Pakatan Rakyat di Malaya. Ini berarti Barisan Nasional tidak boleh memerintah tanpa sokongan Sabah dan Sarawak. Betul atau tidak? Ini berarti Sabah dan Sarawak sudah menjadi penentu kuasa siapa yang akan menerjui kerajaan pusat. Betul atau tidak? Dan sebab inilah saudara-saudara sekalian, berbeza keadaan kita dulu di mana Kuala Lumpur yang berkuasa yang boleh picit belabak Sabah. Sekarang terbalik, kita yang picit belabak Kuala Lumpur. Ini kali lah. Picit belabak. Ya, karena itu kuasa sudah kembali kepada kita. Rakyat Sabah, saudara-saudara sekalian, mempunyai peluang yang unik pada kali ini. Karena pilihan raya kali ini, rakyat akan mengambil balik itu kuasa, ambil balik itu kursi, dan bila mana kita dapat kursi parlemen dan negeri, kita akan dapat menguasai kedudukan federal. Walaupun kita tidak boleh membentuk kerajaan pusat, tetapi kita boleh menentukan siapa yang berkuasa di peringkat pusat. Betul atau tidak? Sebab itulah perbezaan yang ada sekarang dengan perbezaan dulu. Tidak mungkin memberikan kita satu kedudukan yang sama dengan PBS yang lalu. Setelah bila mana akan menjadi penentu kuasa, maka itu saudara dan saudara sekalian, Kuala Lumpur, parti-parti daripada Malaya sekarang berebut sokongan daripada Sabah. Najib datang balik-balik pergi Sabah. Kenapa? Sebab dia mau sokongan kita, dia takut hilang dia punya kedudukan di Putrajaya. Anwar juga balik-balik datang Sabah. Kenapa? Karena dia orang berebut sokongan kita. Ini berarti Sabah sudah menjadi macam perempuan yang paling cantik dalam dunia. Dua-dua gentaluhan ini berebut kita. Kita sudah jadi perempuan cantik. Najib pun mau tawan kita, Anwar pun mau tawan kita. Nah, disinilah kita paham yang kita ada kuasa kecantikan kita.
yang kita akan gunakan untuk mendapat apa yang kita mau. Betul nggak? Tapi sebenarnya apa Najib nampak, apa Anwar nampak bukan kesentingan kita, tapi apa yang bergantung di leher kita, di jari kita, di pinggang kita, yaitu kekayaan negeri Sabah. Minyak-minyak yang ada di Sabah, hasil-hasil yang ada di Sabah. Sudah tentunya inilah yang dia nampak. Sebab itu kita laku sekarang, karena kita adalah kuasa penentu. Berarti kita perlu berusaha memastikan kita pegang itu kuasa, jangan lepaskan itu kuasa. Setuju? Kalau kita bagi itu kursi, kasih mana calon-calon BN yang akan pegang leher kita. Kalau kita kasih menang calon-calon Pakatan Rakyat PTR, begitu juga yang akan berlaku. Sebab apa? Sebab diorang ini sama ada PTR atau OMNO, dia datang dari satu pokok. Betul kan? Pokok apa itu? Bukan pokok mangga, pokok Melaya. Tujuan diorang, hasrat diorang sama saja, mau dapatkan kuasa supaya diorang boleh gunakan kuasa itu menjajah kita, memungut hasil kita, merampas minyak kita, tanah kita, dan membenarkan orang-orang asing untuk mengambil alih negeri Sabah melalui proyek IC. Setuju? Sebab itu saudara-saudara sekalian, kita kena buat keputusan yang bijak. Dalam pilihan raya ini, jangan kita bagi diorang kursi, jangan kita bagi satu atau yang kedua, tetapi kita pegang itu kursi sendiri. Karena dia orang akan berebut. Bila dia orang berebut, syukuran kita bila sudah kita pegang itu kursi yang berharga, bernilai betul untuk Sabah, kita akan buat tuntutan kita. Najib bilang, kami perlu sokongan kamu, Ustaz. Dia bilang, tolonglah Dr. Jeffrey. Dia bilang, saya mau katakan saya punya kedudukan sebagai Perdana Menteri, kasih bagi saya chance melaksanakan transformasi. Nanti kita jawab, bagus juga itu, tapi kami sudah beri kamu peluang 50 tahun. Kamu tidak gunakan peluang itu, kamu rusakkan peluang itu dan menyebabkan kami di Sabah miskin. Kita dengar pula di sebelah sana Anwar bilang, ya dia orang sudah ada peluang, biarlah dia orang itu kasih bagi itu kursi, sokong kami. Dia bilang. Kita bilang, iya boleh kalau kau, tapi ada syarat. Kami bilang, laksanakan dulu ini agenda Borneo, kasih balik ke punya hak, kasih balik kami punya minyak, kasih balik kami punya hak, dan selesaikan ini masalah-masalah kemiskinan, termasuklah keselamatan kami. Kau ingat Anwar bilang go to hell? Tidak, dia akan bilang apa saja. Najib bilang tidak, apa saja kamu mau kami bagi. Dia bilang berebut saja, bukan macam TPS dulu. Dia orang mengatuk kita, ini berebut kita. Inilah perbezaan di antara dulu dan sekarang, saudara-saudara. Dan inilah nanti pegangan kita untuk mendapatkan hak kita. Karena ini sajalah peluang ada di tangan kita. Kalau kita abaikan peluang ini, kita akan kehilangan peluang selama-lamanya. Jangan bilang lain kali lah. Lain kali sudah kering itu minyak. Lain kali sudah habis itu hasil. Lain kali penuh sudah dengan PTI negeri kita. Mau? Iya. Nah, jangan tunggu lain kali. Sebab itu saudara-saudara sekalian, ini kalilah. Ambil balik. Sokong Sta. Boleh Sta. Sta menang. Rakyat menang. Rakyat menang. Rakyat kaya. Ini kalilah. Ambil balik. Nah, saudara-saudara sekalian, inilah sebab pilihan raya kali ini
adalah penting sekali, bukan saja berbeza tetapi penting, karena hari ini pilihan raya ini akan memastikan sama ada kita dapat selamatkan Sabah dan masa depan kita, ataupun kita akan terus dijajah oleh Malaya. Oke, saya menunggu sudah. Jadi saudara-saudara sekalian, saya tidak dapat teruskan ucapan saya, tapi bolehlah saya mengatakan pertama mengucapkan syabas dan tahniah kepada saudara Inga dan dia punya ahli-ahli yang menyertai kita pada hari ini. Penyertaan mereka akan memastikan bukan saja kita menang, tetapi kita akan menang besar di dalam pilihan raya akan datang. Dan saya setuju dengan saudara Inga, kita akan rancang pasal ini tanah. Jangan tanah ini diambil oleh orang. Jangan tanah ini dimonopoli oleh FNU ini. FNU ini merugikan kita. Tetapi saudara-saudara sekalian, biarlah kita rugi dahulu, kemudian kita untung. Kita akan ambil balik apa yang kita hilang untuk menguntungkan rakyat dan negeri Sabah. Betul tidak? Maka saya ucapkan syabas dan tahniah, dan juga untuk menandakan, membuat satu tanda mata sebagai tanda mata penyertaan mereka secara resmi, kita berikan vest kepada ini kandidat kepada mereka. Ya, tanda penghargaan kepada penyertaan saudara Inga dengan menyaruh yang berbahagia Datuk Dr. Jeffrey telah menyaruhkan vest ini kepada saudara Inga. Bagi tepukan yang kepada saudara Inga, salah seorang lagi yang bakal calon dia, bakal calon sok yang sudah juga mengistihar untuk menyokong Patista di kawasan Duen Sok dan memastikan kemenangan Dr. Agnes Kustin Ladi di kawasan Sok pada 6 hari bulan ini. Demikian juga dengan salah seorang lagi, saudara Apau yang juga bakal calon di kawasan Namawan yang kini menyertai kita, yang juga akan memastikan kemenangan calon di kawasan Dun Namawan saudara George Ram, dan Parlimen Pansiangan saudara Martin Temi pada pilihan raya 5 hari bulan ini.